Vos estacioná donde quieras. No pasa nada. No sé, ¿quiere ponerlo arriba de la senda peatonal? ¿Qué dice? ¿Estaba medio drogado? ¿Qué hace? ¿Qué hace? ¡Te van a matar, boludo! Somos más que ciclistas. Correrse. Somos distintos. ¿Qué hacía, boludo? Estaba drogado, seguro. Una maniobra media jugada, ¿o no debía? Se mamó. No sé quién hizo mal las cosas, pero casi chocó. Esta persona se merece lo peor del mundo, te lo juro. La puta que te parió, hijo de remil puta. La reconcha de tu madre, la tuya con vinagre. La reconcha de tu hermana, la tuya con banana. Concha de tu madre. Yo me equivoqué, pero la otra persona también. La conchita, y la conchita. Yo no tengo que pasar una esquina, pero vos no tenés que volar sin giro, maestro. Me hubiese chocado, boludo. Al menos tenía el patrullero agarrado. No creo que sea ciego, quizá es medio tololo. Me ve que estoy saliendo, boludo, y se me pone al lado el viejo. Menos mal que no me dijo ni nada porque lo cagaba puteada, boludo. ¿Estás viendo que estoy saliendo, loco? Mira esto. Sin freno, en contramano. Arriba de la vereda, se cagan de risa de la poli. No me quemé. ¿Cómo? ¿Cómo? No me quemé. Ah, munro cualquier cosa. Dele, don. Si quiere que lo choque, disimule más. Los vuelo, los detecto con tan solo verlo ya. ¿Qué apostamos? Aparte que tiene un espejo hecho mierda y sucio, que me va a doblar a la derecha y no me va a poner giro. Estoy desde los 30 y pico de segundos del semáforo en su punto no ciego. Vamos a ver. ¿Qué te dije? Tic-tac-toe, en tu cara. No, yo veo que lo giro ni en Martínez, boludo, que estoy ahora, creo, los usan. Se re asustó cuando le dice lo que hizo el escape. No tiró fueguito recién. ¿Eh? Tiró fueguito antes y ahora no tiró. Sí, tiró fuego, boludo. Tiró una llama así. ¿En serio? Sí, boludo. No, es normal. Te debe estar soplando un cachito el escape y entra aire y pasa eso. Yo tenía el Palucci y hace eso. Se asustó porque tiró fuego. Qué capo, boludo. Aguanta el Palucci, ¿verdad? Vamos detrás, Palucci. Criaturas, ellos no saben cruzar bien a veces. Guarda, Pichichu, Pichichu, no te cruces, boludo. No te cruces. Ay, boludo, menos mal que tengo buenos frenos. Lo levantaba como sobre este pala. F en los comentarios por este pistero caído en acción.
no me la conté. No me la conté, que caí como un mejor hijo de puta. Este venía a pistear acá. Re operativo ahí, boludo. Todos los jueves se juntaron en el taller de acá de Paraná. Argentina, un país donde ahorran en todo, che. Acá no entiendo algo. Yo estoy esperando cruzar, ¿no? Ahora pregúntame. ¿Dónde está mi semáforo? ¡Estúpido! ¿Entendés? Esto es para nadie se escucha, Martínez. O sea, yo podría cruzar. Yo no tengo un semáforo. O sea, cruzar con precaución. ¡Pon un semáforo acá, por favor! Yo a veces estoy meado por 70 dinosaurios. La gente, hoy pinché dos veces, no sé si se ve mi dedo todo mugriento, voy a pinchar de vuelta. Me parcharon la cubierta esta que tenía, flama, pero el chabón le voy a mostrar la cagada que se mandó. Miren la cagada que se mandó. Cuando la entalonó, la metió en la llanta. Me mordió acá, me sacó un pedazo que yo lo vi, no le di importancia, bueno, no, porque sacó un pedazo de goma y bueno, lo enganchó. Y hoy estaba laburando con un globo acá, que está inclinado. La desinflé, bueno, estaba mal entalonada, a los 10 minutos se desinfló. Voy a la gomería, la saca y me dice, no, terminaron la cubierta. Y el chabón tenía de pedo, otra ahí, toda lisa. Parece de carrera. Y tengo que comprar una cubierta urgente. Una cubierta nueva arruinada. Mañana voy a hacer un quilombo en la gomería. Decime si no tendría que haberlo cagado bien apoteado. Tené más cuidado la próxima. Quería ver qué hacía, boludo. Contenido para YouTube. ¿Qué tendría que haber hecho? ¿Tendría que haber puteado? Si yo saco a mi gato con correa, vos podés ponerle correa a tu perro. Ay, boludo, mirá que yo amo las mascotas, los perros, los gatos, pero detesto la gente que saca a pasear los animales sin correa, boludo. Yo saco a mi gato con correa, porque está todo el día encerrado, pobre. Pónganle correa a los pichichos pueden ponerle correa. Por el bien del perrito, por el bien de todo. Me puedo lastimar yo, puedo matarte el perro, una pérdida grande. Eso caga todo cuando cruzó la calle el perro. Este maldito sí es el verdadero traicionero. Un capo. Ay, la concha de tu hermana. Ay, perro de mierda, me saca de todo, boludo. El macho. Ojalá algún día también los peatones aprendan a cruzar la calle. ¿Quieren cruzar, boludo? Y están, tengo verde yo. Acá sí cruzan. ¿Que tener lo que digo en el clip o simplemente poder? Tengo una pregunta. ¿Legalmente estas máquinas pueden circular así, boludo? Está bien, tenés que ir a 3 cuadras, 4 cuadras. Pero ¿no tendrías que llevarte un camión o algo, un medio de transporte? No, no tiene espejo. Las luces andan cuando quieren.
Este pelotudo que no sabe si acelerar o no, el del auto blanco. Es hermoso esto. Pero lo pasó acá por derecha. No lo estaba pasando por derecha. Estaba en un punto no ciego para que me vea. Pero si me frena de golpe y me obliga a pasarlo por derecha, ¿qué querés que haga? Hater. Suscríbanse. Suscríbanse. Riderman Blog. Riderman Blog. Dale una de calca al amigo ahí. Ya que...